Алы пациенты ном дӕр зоны, стӕй йын йӕ низы ахаст дӕр хъуыды кӕны. Афтӕ зӕгъӕн ис нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Хуыгаты Мӕдинӕйы тыххӕй. Дыууын азӕй фылдӕр кусы дохтыр-педиатрӕй. Медицинон фӕндаг йӕхицӕн кӕй равзӕрста, ууыл никуы фӕфӕсмон кодта. Мӕдинӕйы фӕлтӕрддзинадӕн стыр аргъ скодтой Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры ӕркасты. Банымадтой йӕ хуыздӕрыл. Бӕлвырддӕр регионы хуыздӕр медицинон кусӕджы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дыууын азы иу хайады, иу дӕсныйады. Зӕрдӕхӕлар специалистты къухты рацыд сӕдӕгай чысыл пациенты. Диссаг та куыд нӕ у, фӕлӕ Хуыгаты Мӕдинӕ сабиты хъуыды кӕны номгай, уӕдӕ сын сӕ низы тыххӕй дӕр алы фиппаинаг дӕр зоны. Ну что, Кирочка, как дела? Ты поправилась? Поправилась? Все уже прошло? Мӕдинӕ йӕ дӕсныйад равзӕрста сывӕллонмӕ куы уыд, уӕд. Цы йӕ сразӕнгард кодта, уый нал хъуыды кӕны, фӕлӕ дохтыр къорд азмӕ иу хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, йӕ цард медицинӕимӕ кӕй сбаста, ууыл. Аст къласы фӕстӕ бацыд медицинон колледжмӕ, фӕстӕдӕр та каст фӕцис медицинон институт. 2000 фыццӕгӕм азы кусын райдыдта Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты дыккӕгӕм поликлиникӕйы. Завоевать доверие взрослого человека. Хистӕр адӕймаг дын аргъ скӕндзӕн дӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрдзинадмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сывӕллоны зӕрдӕ балхӕнын зын у. Алы сабимӕ дӕр хъӕуы фӕндаг ссарын, хатгай цӕмӕй дыл сывӕллон баууӕнда, уый тыххӕй фӕхъӕуы худгӕ цаутӕ ӕрымысын. Мадинӕ сывӕллӕттимӕ куыд архайы, уымӕ ӕнӕмидбылхудт кӕсӕн нӕй. Уыдон ын зӕрдиагӕй радзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сӕ хъӕлдзӕг цаутӕ дӕр ын нӕ басусӕг кӕнынц. Мадинӕ йӕ хъӕддыхӕй зоны, сабийы асайӕн кӕй нӕй. Уайтагъддӕр дӕ базондзӕн, сӕ ӕнкъарӕнтӕ сты сыгъдӕг ӕмӕ ӕнӕхин. Направлений много, но я... Къабӕзтӕ бирӕ сты, ӕз мӕхи педиатрийӕ дарддӕр никуы уынын. Педиатрийӕ цӕуы зӕрдӕйы рӕбынӕй. Сабиты куы нӕ уарзай, уӕд ацы дӕсныйады архайын нӕй. Хъӕуы зӕрдӕхӕлар уӕвын. Фӕлтӕрдджын дохтырмӕ кӕддӕриддӕр фӕхъӕуы рады лӕууын. Иринӕ Хизазийӕн ӕртӕ сывӕллоны ис. Сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ сӕм кӕсы Хуыгаты Мӕдинӕ. Бирӕсывӕллонджын мад куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи ӕнӕ ацы зӕрдӕхӕлар ӕмӕ дӕсны специалистӕй уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕдинӕ ӕрмӕст хостӕ нӕ рафысдзӕн, фӕлӕ ма ӕнӕмӕнг телефонӕй дӕр ӕрбадзурдзӕн, сывӕллӕтты куыд сты, зӕгъгӕ, бафӕрсынмӕ. Такое внимание. Ӕнӕрхъуыдыйӕ дӕ никуы ныууадздзӕн, алы сывӕллонмӕ дӕр йе ргом раздахы. Уӕдӕ цы хостӕ рафыссы, уыдон дӕр ӕвдадзы хос фестынц. Йӕ фӕлтӕрдзинад у бӕрзонд, нырыккон хостӕ ӕмӕ иртӕстытӕ. Ома, бӕрӕг у, адӕймаг йӕхиуыл кӕй кусы, уый. Мадинӕйы хорзы кой йе мкусджытӕ дӕр кӕнынц. Медицинон куыстуаты сӕйраг дохтыр Карсанаты Лидия куыд зӕгъы, афтӕмӕй специалист ӕппыныдзух кусы йӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Йе мкусджытӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой, конкурс Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры Мадинӕйы бацархайын кӕй хъӕуы, ууыл. Постоянно участвует в вебинарах. Ӕппыныдзух архайы семинарты, конференциты йӕ фӕлтӕрдзинад дӕр бӕрзонд кӕны. Ахсджиаг ма уый у, ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕр зондамонӕг. Ацы дӕсныйады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны. Ӕрӕджы сбӕрӕг сты конкурсы хатдзӕгтӕ. Уӕлахиздзауты равзӕрстой адӕм. Йӕ фӕлтӕрдзинад ӕмӕ дӕсныдзинады тыххӕй Хуыгаты Мадинӕйы банымадтой республикӕйы хуыздӕр педиатрӕй. Битарты Вячеславы къухӕй уӕлахиздзау райста сӕйраг лӕвар – ӕртӕуатон фатеры дӕгъӕлтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.